Tadwilt n tcerrayt i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si tura arma d ttnaṣfa n wass, d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Ccix Burbiya, dagi, wa wen-d-yaruk ɣef isteqsiyen-nwen. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axi lɛafiya, sslam ɛlikum. Nebdu akka, ccix, i wass-agi n lǧemɛa, ad d-neṭṭef isawalen, siwel amezwaru taṣebḥit-agi. Alu? Alu? Alu. Axir? Axir, axir. Bɣiɣ ad sliɣ ccix. Anɛam, m-d-isel? Alu? Alu, m-d-selleɣ. Efk-d asteqsi. Asteqsi-inu, bɣiɣ ad d-iniɣ, ccɣel, ttẓallaɣ, ttqaṭṭun, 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 ur ttiliɣ ara bien, lqut, ttruḥ ira, ttruḥ l'appétit. Ccɣel ttarguɣ yir tirga, targuɣ. Asteqsi-m a weltma? Bɣiɣ ad yi-d-yini acu ara xedmeɣ. Bɣiɣ xedmeɣ. Tanemmirt. Tanemmirt. Qqim-d akka yid-neɣ, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi-agi-inem, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? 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 Tzemrem akka ad ɣ-d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44. D 11 rnant fell-as 6 n ddqayeq. Ad d-nernu ad neṭṭef asiwel. Alu? Alu? Alu, axir? Axir? Axir fell-awen. Ṣbaḥ lxir, asteqsi-m i ccix. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef telt ayyam-nni i yettruḥun ɣer tmeqbert. Aha, mi ara yemmet. Taḥnunt-nni ttawin akkenni, bɣiɣ ad yi-d-yessefhem aṭas ɣef telt ayyam-agi, bɣiɣ ad ɣ-d-yessefhem diɣenni ɣef 40 n yum. Existe 40 yum-agi, existe telt ayyam-agi xeddmen akka, ttawin taḥnunt n uɣrum ɣer tmeqbert, u beɛd ad sersen ɣef ccahed-nni, ad tt-ferqen akk dinna. Bɣiɣ ad ɣ-d-yessefhem. Akka. Qqim-d akka yid-neɣ a weltma, ad am-d-yerr Ccix Burbiya. Nernu ad neṭṭef akka kra n yisawalen deg uḥric-agi amezwaru n tedwilt n tcerɛit, syin akin ad d-nerr akk ɣef yisteqsiyen. Alu? Alu. Alu, axir? Axir. Asteqsi-m i ccix. Muqel, ttxil-m, tisteqsiyin-inu. Aql-ikem srid a weltma, Ccix Burbiya ad am-d-isel. Ah, wali, ttxil-m. J'ai un problème avec mon mari, teǧǧa weltma. Anɛam. Yugi weltma, yugi ad tt-imneɛ. Donc, ur ẓriɣ ara ma yella lwaǧeb, ma yella lḥeqq fell-as ayagi, neɣ ala. Ccɣel, il y a eu un problème, toujours faire le problème. Mais yugi-am ad telḥuḍ akked weltma-m-agi? Amek? Yugi-am ad telḥuḍ akked weltma-m? Yugi ad lḥuɣ akked weltma, parce que yiwwas yesla-yi heddreɣ, la nemzaf nekk yid-s, nemzaf. Anɛam, nefhem asteqsi-m a weltma, ha? Alors, ikkes-iyi-tt, yesla-yas belli tenna-d fell-as, heddreɣ nekk yid-s. Heddreɣ nekk yid-s. Nefhem asteqsi-m a weltma, tanemmirt, qqim-d akka yid-neɣ, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi-agi. Qqim-d kan akka yid-neɣ, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu, axir ɛlikum. Ṣbaḥ lxir. Xir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Lak asteqsi-inu, asteqsi ccix. Naɛam. Nɛam-tek dayma. Ɣas d-qqaren-ak comme quoi ttejra n lǧuz. Qqaren-ak ma teẓẓul lɛebd, ccɣel mi tewweḍ lqedd tamgerḍt n lɛebd i tt-yeẓẓan, qqaren-ak ad yemmet, dɣa ẓriɣ est-ce que ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Wagi kan i d asteqsi. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ruḥ di lehna. Nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen a Sliman. Alu? Alu? Lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a weltma. Awah, ara tkerhem ṛṛadyu Tizi Uzzu. D 11 rnant fell-as 8 n ddqayeq, ulac uɣilif, ɣ-ssurfen akk yimsefliden, aṭas i d ad-isellen i tedwilt, aṭas i yebɣan akka ad d-fken isteqsiyen a ccix, ilaq akka ad ten-id-fken s lemɣawla, mačči d ddunit-nsen akk ara ɣ-d-ḥkun di ssaɛa, akka a ccix? Swaswa. Yeɛni, ilaq ad ruḥen directement au but. Xaṭer aṭas i yettraǧun, yiwen si deffir n wayeḍ. Asteqsi ilaq ad yili, yeɛni, précis, ilaq ad yili, ad d-yini lḥukm, axaṭer tagi d tacerɛit, mačči d tadwilt anda ad nsel les problèmes, s les détails mliḥ, mliḥ, mliḥ. Rnu lweqt ulac, ur nesɛi ara aṭas. F annect-agi, yeɛni, voilà, ce n'est pas d akupi, akupi-agi mačči d akupi nekkni, abadan, nefhem, ma yella nefhem aseqsi, bla ma yiwen ikemmel mliḥ, mliḥ. Ma yella yeẓra belli ad iḍewwel, ad yeǧǧ numéro-ines dagi, mbeɛd ad isawel en dehors. Axaṭer lukan ad nefk akk akka tagnit, yiwen kan neɣ sin ara iɛeddin, bɣan akk ad d-ḥkun ddunit-nsen, nekkni tadwilt-agi meẓẓiyet, ssaɛa kan, d aḥemmel i ken-nḥemmel, d tibɣin i nebɣa ad nesɛeddi aṭas akka les appels, aṭas n yimsefliden i tt-yettraǧun s ccuq. Ad d-nernu asiwel nniḍen. Allô? Anɛam, axir fell-awen, axir akk imuḍan, axir akk iɣriben, akk igad inehṛen ṭṭriq slama. Ncallah. I kunwi, a wen-ibarek Ṛebbi, a Nasima, a Nanna Mdehna. Slama-inem, neɛqel-kem-id. Allah yesselmek, axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. A wen-nini, nekkni aql-aɣ di ccher taɛacurt, ass-nni ur ken-id-neṭṭif ara, a wen-nini tamerbuḥt taɛacurt-nwen, ccher-agi, ccher taɛacurt, ccher n lehna, a wen-nini kan, a wen-nedɛu sser d liser, ad d-ban sser, awal-nwen d lmufid, i kunwi akked lmumnin, deg akk dderya-nwen ad teṣbeḥ, a wen-yessufeɣ Ṛebbi d lkafir. Ncallah. Hataya. Amin a jmaɛin, ncallah. Amin, amin. S teɣzi n leɛmer-im. Amin. S teɣzi n leɛmer-im, a Nna Lehna. Tanemmirt. Ad nebdu a ccix akka ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi, ɣef yisawalen-agi d ad d-neṭṭef. Nsiwel amezwaru, weltma-tneɣ tessawel-d, tenna-yak nekkini ttxiqiɣ, tqelliqeɣ, ttarguɣ yir tirga, bɣiɣ ad d-rquɣ aman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tamezwarut, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah, ad d-yawin lehna, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lbaraka i tmurt-nneɣ, i yinselmen anda ma llan, ncallah. I wid i k-id-yettaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa di tedwilt-agi n tcerɛit. Tamezwarut, amek i neẓra nekkni belli lumuṛ-agi n lqalaq, lqalaq-agi, le stress-agi, yettili ar umdan, yettili s ssebba-ines, yezmer ad yili d ugur i yesɛa, yezmer ad yili d targit, yeɛni, i t-yessugaden, yezmer akka, yettili ɣef yiɣer, u lqalaq-agi amr ɛadi, ilaq yiwen ad s-yini, yeɛni, acu i sɛiɣ, la, kul lɛebd, yal lɛebd, yettili akkagi merra, merra, ad iɛeddi kra les périodes anda yiwen ilaq daymen ad iwaǧeh annect-agi s tmuɣli, yeɛni, n lɛaqel u lmeɛqul, u ddin ad iɛawen annect-agi, axaṭer Lqur'an Lkarim yettɛawan, liman s Ṛebbi sebḥanu, taẓallit, lumuṛ-agi ttɛawanen lɛebd ma yili yesɛa aqelleq-agi n zzyada. Ad iruḥ ar Ṛebbi sebḥanu, u Ṛebbi d netta i d-ixelqen amdan, u d netta i d-innan: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Iqqar-d bac ad d-tas la tranquillité-agi, ad iruḥ umunqar-agi, aqelleq-agi irkulli i yettilin, ilaq yiwen ad yuɣal ar Ṛebbi sebḥanu, ad yessuter sɣur-s, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad s-d-iṣubb ddwa, ccifa, u yeqqar-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Iqqar-d wagi irkulli d ddwa, rruqya d way d lmeɛna-ines, d awal n Ṛebbi sebḥanu, ayɣer amdan, ama ɣef iman-is, ama ad imseḥ s yis, amsaḥ-agi yella uqbel ad iṭṭes yiwen, yettweṣṣi-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac ur yesɛu ara targit, ad d-yawi cciṭan, ad t-yessewḥec, ad itweḍḍa, ad iẓẓal cwiya Ṛebbi sebḥanu, u ad iɣer kra n ddeɛwat. Ddeɛwat yella, uqbel ad yessers, amek i qqaren kagi, aqerruy-is ad yeṭṭes, yella yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اللهم أسلمت لك نفسي، وفوضت لك أمري، ووجهت لك وجهي، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت، وبنبيك الذي بعثت. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d ddeɛwat, lmeɛna-ines aql-i a Ṛebbi fewwḍeɣ lamer, ttekleɣ fell-ak, atan, s teqbaylit wa lmeɛna-ines, aql-i udem-iw ar ɣur-k, akka, ncallah, lqalaq-agi ad iruḥ, ncallah. Mulac, ad d-terqu aman ar limam, ad s-d-iɣer ccix kra, yeɛni, tsurtin, am lmuɛawidatayn, lḥemdu, daxel n waman, ad ten-issew amdan, ncallah ad yili d ccifa. Ncallah. Weltma-tneɣ nniḍen tefka-d asteqsi, tenna-yak d acu i d leḥkem n widak akka, mi ara yemmet walbeɛḍ, telt ayyam-nni imenza, ttruḥun ṣṣbeḥ zik s aẓekka, tenna-yak xeddmen akka taḥbult, srusun-tt ɣef uẓekka-nni. Am akken daɣen i k-tenna, meslay-aneɣ-d ɣef 40 yum. Tamezwarut, i ddin, ad nwali ddin d'abord acu i d-yusan. I ddin, lɛebd ma yemmet, iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا مات الإنسان, wa di riwaya nniḍen, lḥadit nniḍen: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة. صدقة جارية أو صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Ma yemmet amdan, acu ad t-inefɛen? D wa i d asteqsi i ilaq ad isteqsi amdan, acu ad t-inefɛen ma yemmet? Tamezwarut ad t-inefɛen d leɛmal-ines, wagi atan iban. Axaṭer Ṛebbi mi d-ihder ɣef yimdanen merra, iqqar-d: "ولننبئن الذين كفروا بما عملوا". Iqqar-d, ur yezmir yiwen ad ikcem akka kan, ad itmenna ɣef Ṛebbi subḥanahu ur tt-ixeddem ara. La, ilaq ad ixdem lxir, ilaq ad iɛbed Ṛebbi, ilaq ad iḍuɛ awal-is, ilaq nnefs-agi ad tt-izekki, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i d-yenna Ṛebbi di surat Sebbiḥ, vers la fin n tsurat, yenna-d: "قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها". Yeɛni lɛebd ad yesteqsi ɣef annect-agi. Tamezwarut, idan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ma yenna-d, ma yella yeǧǧa-d, wagi yeǧǧa-d tamusni inefɛen, tamusni inefɛen. Ma yella yeǧǧa-d ṣṣadaqa lǧariya, lmeɛna-is yella yettṣeddiq, lmeɛna-is yefka tin n Ṛebbi, yebna ayen inefɛ lumma, yebna ayen inefɛ ddin, ama d lǧameɛ, ama d sbiṭar, kif kif ayen inefɛen, ama di ddin, ama di laxert, dagi neɣ dihin, am yeqqaren. Yeǧǧa-d dderya, yeɛteb fell-asen, yeǧǧa-ten-id ṣalḥin, u dderya-nni deɛɛun-as, ttaken-as ddeɛwa n lxir. Tura ayen ay yernu annect-agi irkelli d lɛadat. Llant kra lɛadat i ixeddem, ixeddmen ama d Leqbayel, ama Aɛraben, d lɛadat ad yawi yiwen lmakla ar tmeqbert. Tura wagi kul yiwen s nniya-ines. Nekkni neẓra belli ma yella tewwiḍ lmakla, efk-itt i imeɣban. Imeɣban xir, i wakken ad taweḍ, u ad tawiḍ lḥasana, balak lḥasana-nni ad taweḍ ar win ay yemmuten. Wagi, yeɛni, donc, tamsalt n 3 ayyam neɣ n 40 yum, tigad-agi c'est des traditions i yellan. C'est des traditions i ikecmen. D leɛwayed. D leɛwayed i yellan. Tura ḥaǧa ur yellan ara teffeɣ i ddin, nekkni, yeɛni, yiwen ma yexdem-itt, maɛlic. Yeɛni, yexdem tura. Ulac fell-as. Ulac fell-as, yexdem nniya-ines ad issečč medden, u nniya n lmakla-nni ad truḥ ar win ay yemmuten. Wagi ma yella d wagi d lmeɛna-ines, d wagi yeɛni i yenwa lɛebd, Ṛebbi subḥanahu ad t-iḥaseb ɣef nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ama kagi la laya f lḥaǧa, ccɣel-agi ula ḥedd. Annect-agi ula ḥedd, annect-agi, wagi c'est des traditions, d lɛadat i yellan si lejdud, si imezwura, nutni sɛan nniya, nekk d tagi ttwaliɣ nniya-nsen, ad ssufɣen ṣṣadaqa ɣef win yemmuten, i wakken ad taweḍ, lajer ad yaweḍ ar ɣur-s. D wa, yeɛni, d lmeɛna n 3 ayyam, neɣ n 40 yum, neɣ aṭas d lweɛda i ssufɣen. Ncallah ad taweḍ, wagi d lmeɛna-is bixtiṣar. Xaṭer ur nezmir ara ad d-nawi ayen ur yellan ara. C'est des traditions i yellan, lḥaǧa ur ffiɣen ara si ddin, ddin ur d-yusi ara wakken ad ikkes ayen, yeɛni, yettḍurrun, ayen, yeɛni, yellan d ḍḍlam, ayen yellan d leḥram, ayen yellan d ttɛeddi, ugad-agi, même ukan ad yili c'est des traditions, nekk ad d-iniɣ ilaq ad ilin. Axaṭer ṭṭurun. Weltma-tneɣ nniḍen i d aɣ-d-isawalen, i ɣ-d-isawlen, tenna-k d akken argaz-iw imneɛ-iyi ad lḥuɣ akked weltma, u teḍra-yas yiwen wass, tella tettmeslay yid-s akka, ikcem-d, ikkes-as aportable, yesla acu d as-d-tenna, d imeslayen akka ɣef argaz-is, tewwet-d deg-s. Tenna-k tura akkagi, bɣiɣ ad ẓreɣ leḥkem, acu d-yenna? Tura tamezwarut daymen ṣilat ṛṛaḥim-agi. Ṣilat ṛṛaḥim, axaṭer tagi d weltma-s. Tezmer ad teḍlem. Ṣṣeḥ, tezmer ad tili tenna-d lḥaǧa ɣef urgaz-is i weltma-s neɣ i yemma-s, ça arrive. Walakin ilaq ad yeɛfu. Ilaq ad isemmeḥ. Tura nettat ilaq ad tesseḍleb ssmaḥ tamezwarut, axaṭer tehder ɣef urgaz-is. Ḥram, wagi yeǧuz ara. Argaz-is d amezwaru, après rubbama lwaldin. Nezmer ad nini, netta d-yasen mubacaratan, u ma yella tɛaceḍ aṭas yid-s, tesɛiḍ dderya, des fois, yeɛni, ilaq ad ixdem yiwen, il faut faire très attention bac ur yetthudd ara axxam-is. C'est très important. Tameṭṭut ad tḥafeḍ, ad tḥerz, amek i qqaren kagi tura, yaxi yella di lemtel, belli tameṭṭut d tamda. Lmeɛna-ines tḥerrez ayen yellan deg uxxam, ama d lesrar, ama d idrimen, ama d lwaldin, ama d akka. Ilaq ad texdem i wakken de sorte que ur yettili ara ayen ay yesserfun argaz-is. Wagi, c'est important. Tura, netta ma yella iwala belli teḍleb-d ssmaḥ, yeɛni tsemmeḥ di lḥaǧa, akka anda tenna-d ayen ur ilaqen ara balak fell-as, fa Ṛebbi d lɛafu, d lɣafur, d ṛṛaḥim, d ṛṛeḥman. Ṛebbi yeqqar-d: إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Yeqqar-d ɣef yimdanen: ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Yeqqar-d: ɛfum, ɛfum ula d kunwi, wakken kan wen-ɛfuɣ. Ṣafi, argaz-agi-ines ilaq ad yeɛfu, ad isemmeḥ. Yeqqim-d tamsalt n weltma-s, tagi ur yeǧuz ara s-yini ur tt-id-tẓuruḍ ara, ur tettruḥuḍ ara ar ɣur-s, tagi d ṣilat ṛṛaḥim, wagi d idammen, wagi d ayen i d-iweṣṣa fell-as Ṛebbi sebḥanu. Dagi ilaq ad tessefhem belli ma teɣleḍ anda teɣleḍ, ad teḍleb ssmaḥ, ama anda netta yebɣa ad tt-id-yawi s ccedda bezzaf, ad d-nini yeɣleḍ. Ur ilaq ara ad s-tekkseḍ i yiwen lwaldin-ines, i tmeṭṭut, yeɛni, spécialement, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad s-tekkseḍ lwaldin, neɣ atmaten, neɣ tisetmatin. Ma twalaḍ belli daymen akked-s, daymen akka, yezmer ad d-yawi cwiya lmaḍerra, yezmer ad s-yini yiwen ala, ur ilaq ara ad yili daymen akka. Tfehmeḍ? Ama zziyara, truḥeḍ ar ɣur-s, kada, ilaq. Wagi ur s-tt-ittekkes ara. Yezmer kan, amek i s-qqaren tura, ad s-issenqes ma yella iwala belli yezmer ad d-asen seg-s kra iɣeblan, kra n lmacakil, kra les problèmes. Dagi yeǧuz lɛulama, s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik, ur ttxalaḍ ara tagi aṭas, ur ttxalaḍ ara taǧaret-agi, wagi xaṭer ttasen-d les problèmes zemren, ils vont détruire la maison. Yiwen ad iḥafeḍ, ad iḥalef. Ama, yeɛni, ɣef ṛṛaḥim-agi, ilaq ad tẓur ama gma-s, ama ad tẓur weltma-s, ulac win ur iɣelḍen ara, ma yella teɣleḍ. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. U Ṛebbi iweṣṣa-d mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef ṣilat ṛṛaḥim-agi. Iqqar-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Iqqar-d: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Iqqar-d Ṛebbi ad ken-iseqsi fell-asen. Ilaq wagi kadalika ad iẓer belli Ṛebbi, yeɛni, yelɛen win igezzmen ayen, yeɛni, icudd Ṛebbi sebḥanu, yelɛen, yeɛni, lumuṛ-agi irkelli, ilaq ad yebɛed ɣef annect-agi, ad yeǧǧ ṣṣila n ṛṛaḥim, walakin ad yerr les points sur les i d-yellan, u nettat, ncallah, ad tefhem belli ur ilaq ara ad ittuci yiwen la famille-ines, tawacult-ines, ur tt-itthuddu ara s ifassen-is. Ncallah akka argaz-agi ad yili yesla-d, d weltma-tneɣ nniḍen i ɣ-d-yessawlen, tenna-k, ad s-d-tesfehmeḍ, tesla dakken qqaren-d win yeẓẓan ttejra n lluz, mi ara tewweḍ akkagi ɣezzifet, tɛedda, meqqret akka ɣezzifet, teqqar-ak ad yemmet win akken i tt-yeẓẓan. Ma d ṣṣeḥ neɣ ala, ma yella di Leqran neɣ ala? Tamezwarut, ilaq ad nẓer belli الأجل بيد الله. Ṛebbi sebḥanu, lajel-agi nenna-t-id belli Ṛebbi yekteb-it uqbel ad d-ixleq lɛebd. Yal amdan Ṛebbi yefka-yas acḥal ay iɛic di ddunit. كل، yeɛni, كتاب بأجلها، كل نفس بأجلها. Yal tanefsit Ṛebbi yerra-yas acḥal ad tɛic uqbel ad t-id-ixleq Ṛebbi sebḥanu. U d'ailleurs yella lḥadit, asma yaweḍ lɛebd deg uɛebbuḍ n yemma-s tlata, yeɛni, igguren, ad ibdu ad d-infex ṛṛuḥ, ad d-ifk ṛṛuḥ, ini-ak ad iceggeɛ Ṛebbi lmalak anda ad yekteb lajel-ines, ad yekteb acḥal ay iɛic. Uqbel déjà, uqbel ad tili ccejra-nni, uqbel ad yili afrux-nni, uqbel akk ad ttwaxelqen wigad-nni, Ṛebbi sebḥanu yekteb-as deg uɛebbuḍ n yemma-s acḥal ay iɛic. Yekteb-as, wagi mektub, kul yiwen, ɣef i qqaren الأسباب تعددت والموت واحد, mačči d ssebba i ineqqen, mačči d lehlak, Ṛebbi yekteb-as i umdan acḥal ay iɛic. Kul yiwen acḥal ay iɛic, acḥal nnan-ak wagi ad yemmet, yerna acḥal i d-nnan belli wagi icudd ar wannect-agi, à la fin icudd ara wannect-nni. Ɣef wannect-agi, tagi tamsalt-agi n lmektub, tamsalt-agi n lajel, d Ṛebbi sebḥanu, ala deg ufus-is i tella. Ula d lanbiya, ula ur ẓran ara acḥal ay iɛic yiwen. Taggara d ccejra, neɣ d afrux, neɣ kada. Wigagi d lanbiya, llan ur ẓran ara acḥal ay ɛicen, ala Ṛebbi sebḥanu i yeẓran ɣef wannect-agi, yeɛni ur tettqelliq ara weltma-tneɣ yeɛni i d-ihedṛen ɣef ccejra n lǧuz, neɣ ccejra nniḍen, neɣ abadan, ur icudd ara wannect-agi, ad timɣur, ad tebɛed, u ad tɛic kter, ncallah. 11 nnan-d fell-as 23 dqayeq, a ccix, ad nernu ad d-neṭṭef isawalen. Alu? Alu? Ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir. Axir lɛafiya. Ad seqsiɣ Ccix Muḥ Uɣlin. Anɛam. Wa Ccix, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen useqsi i tmeṭṭut ur nettqadar ara argaz-is zdat warraw-is, ad tt-tergim, ad tessexṣar arraw-is llan, ad smeḥsisen. En plus, tella tayeḍ, a Ccix, i tmeṭṭut ara yetteffɣen, ur tcawer ara argaz-is. Argaz-ines. Siyagi nerra-d fell-as a Ccix. Semmeḥ-iyi a Ccix, imi ara yili deg uxxam, argaz-is ad t-teǧǧ lweḥd ad yettiẓẓif, argaz mazal-t iǧhed, iṣeḥḥa, ad yeqqim i texxamt ad yettiẓẓif, arraw-is ad texṣer akked warraw-is, arma yettiẓẓif-as, ila ɣer ttiẓẓif, d acu leḥkem i d-yebɣa Ccix? Akka, tanemmirt a gma, qqim-d yid-neɣ, ad tesleḍ i tririt n Ccix, tanemmirt tameqqrant. Nerna ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu? Ulac uɣilif, yegzem, nesɛa akka lweqt arma d 12 n wass. Tzemrem ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, 26 12 90 41 neɣ 44. Allô? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ṣbaḥ lxir, ɛeslama-inem. يسلمك. Bon, sɛiɣ tlata su'alat, ma ulac uɣilif. Anɛam. Ssu'al amezwaru, ɣef lɛebd yettẓallan s iɣimi. Qerḥen-t iḍarren-is, ur yezmir ara. Umbeɛd, tekcem-d yiwet temɣart akka teqqar di lǧameɛ, tenna-d belli ilaq ad teǧǧeḍ anzaren-ik d wenyir-ik, ma ulac yeḥrem. Taẓallit. Bon, ssu'al tani, bon, wwin-as-d lbaliṭa yiwet temɣart si Tunes, tesɛa lxamsat. Alors, tẓalla yis, nnan-as-id daɣen waqil ur iǧuz ara. Tesleḍ-iyi-d? Anɛam, anɛam. Ssu'al wis tlata, ruḥ ɣer tmeɣra ssmana-agi, tameɣra les parents, la famille, umbeɛd iruḥ-iyi un bijou yesɛan la valeur. Alors, ulac win i d-irefden ad iruḥ s ad yini, fulan abiju-agi bac ay t-id-yerr. Alors, nekkini seg iḍar-iw, iruḥ-iyi, mi d-smektiɣ lbiju-nni, ay iqreḥ wul-iw, u aql-i helkeɣ. Normalement, win i t-yufan ay t-id-yerr. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullah wa barakatuh. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna, qqim-d akka yid-neɣ, ad tesleḍ i tririt n ccix. Allô? Nenṭef asiwel nniḍen. Allô? Allô? السلام عليكم، weltma. السلام عليكم، الشيخ بوربية. السلام ورحمة الله، سلام a gma. Bɣiɣ ad seqsiɣ, nekkni tlata icriken, yiwen yefka-d ṛas lmal, nekkni di sin nniḍen nxelleṣ lekra, netta daɣen ixelleṣ yid-neɣ. Umbeɛd nexdem qrib aseggas, nexṣer gar ṛas lmal-nni d-yefka winna, en même temps nexṣer ayen akken nxelleṣ lekra. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ lḥukm-nnes, amek lexṣara-nni anwa ad tt-iqablen. Semḥ-iyi. Wa ad muddeɣ, semḥ-iyi, ad muddeɣ sslam i Ccix Saɛid Buyezri, ad s-nini ḥemmlen-k medden. Rebbi yeḥfeḍ, ncallah. Yella wacu tebɣiḍ ad testeqsiḍ a Ccix? Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, lexṣara-agi ansi d-tekka, ma ulac uɣilif? Tekka-d, acu ssebba-ines? Tahawun neɣ seg wayen nniḍen. Tekka-d, balak, d takerḍa i ukren widak mu neznuzu. Balak, bac ad d-tiniḍ ncukk gar-aneɣ anwa i yukren, ulac ur ncukk ara. Maɛlic, ad d-tesleḍ, ncallah, tiririt. السلام عليكم. Tanemmirt. Ad ken-iḥafeḍ Rebbi. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ajmaɛin. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? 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 Ṣbaḥ lxir. Allô? Axir. Axir, weltma. Aql-ikem srid, efk-d asteqsi-m i ccix. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Weltma, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ ɣef yemma. Anɛam. Tesɛa teggul ɣef wayla n watmaten-iw di sin. Umbeɛd teḥnet, mačči d leḥkem deg wanect-agi, acu i ilaq ad texdem yemma? Teggul ɣef wacu, ma ulac uɣilif, a weltma? Nɛam? Ɣef wacu teggul? Teggul ɣef wayla n tnufest ara, ur tettaṭṭaf ara cci-nsen. Xlaṣ. Acu d leḥkem-is? Anɛam. Tanemmirt. Qqim-d akka yid-neɣ, ruḥ di lehna. Nernu a ccix ad neṭṭef asiwel nniḍen, syin akkin ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi ad d-neṭṭef. Ulac uɣilif, nebdu akka, ccix, ad d-nerr. Neɣ yella usiwel nniḍen a Sliman? Allô? Ɣef 11:27 n ddqayeq, mazal tadwilt n tcerɛit ara yetteddun akka yid-wen. Allô? Allô, lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a weltma. Lxir, lɛafya. Ṣbaḥ lxir, lǧumuɛa tamerbuḥt. Amin ajmaɛin. Ccix, bɣiɣ ad k-in-sseqsiɣ, ttẓallaɣ ǧǧaǧǧaɣ-tt, d acu i d leḥkem-iw deg wannect-agi? Leɛnaya-k, mel-iyi-d d acu ara xedmeɣ bac ad uɣaleɣ ɣur-s qqimeɣ. Akka leɛnaya-k a ccix. Akka iɛin Rebbi ṣaḥḥit. Amin. Iɛin Rebbi ṣaḥḥit. Ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? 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 Axir? Axir. Aql-ikem srid a weltma, efk-d asteqsi-m. Bɣiɣ ad d-afeɣ ṛṛaqi. Wagi d asteqsi-m. Wagi d asteqsi. Bɣiɣ ad d-afeɣ, bɣiɣ ad nfhem teṭṭfem numéro. Bɣiɣ ad d-afeɣ ṛṛaqi, helkeɣ, bɣiɣ ad d-afeɣ ṛṛaqi. Akka, ncallah. Qqim akka yid-neɣ, ccix ar taggara d am-d-yerr ɣef usteqsi-agi. Nernu a ccix ad neṭṭef asiwel nniḍen, syin akken ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen. Allô? Allô? Allô, السلام عليكم. صباح الخير. جمعة مباركة. آمين. أجمعين. Sɛiɣ yiwen useqsi. Mi d-ẓalleɣ lɛica, après ccafeɛ u lwatr. Ccafeɛ ttẓallaɣ, mi lwatr ttaǧǧaɣ-t, ama ttenkareɣ-d nṣ n ssaɛa avant lefjer, après ttẓallaɣ rebɛa rakɛat, setta rakɛat, acḥal i zemreɣ, après ad rnuɣ lwatr-nni bac ad rnuɣ lefjer. Toujours akken i xeddmeɣ. Ur ẓriɣ ara ma llan les autres qqaren-iyi-d ayɣer mi truḥeḍ ad teṭṭseḍ ilaq ad tẓalleḍ lewtr. Après, bɣiɣ ad nefhem aseqsi. Ad nebdu akka. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad nebdu a ccix ad d-nerr ɣef yisteqsiyen. Weltma-tneɣ i d aɣ-d-issawlen, tenna-yak d acu i d leḥkem n win yettẓallan s iɣimi, ttaqerḥent iḍarren-is, ur yezmir ara. Naɛam, yella useqsi-nni n urgaz-nni, nǧaweb-d fell-as ɛla kulli ḥal. Ma tecfiḍ ɣef tlata iberdan akka di tedwin. Tura nekkni nenna-d belli ayen icudden gar argaz akked tmeṭṭut ilaq ad ilin d laxlaq, d ssuluk yelhan, d awal aẓidan, ama si lǧiha n urgaz, ama si lǧiha n tmeṭṭut. Rebbi ihder-d ɣef tmeṭṭut, effectivement, yenna-d di Lqur'an Lkarim, أن المرأة الصالحة قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Tagi lmer'a ṣaliḥa, d tin yettweṣṣin argaz-is ɣef lḥaǧa yelhan, d tin, yeɛni, yehder-d Nnbi ucbiḥ, yenna-yak: المرأة الصالحة هي التي إذا أمرتها أطاعتك وإذا غبت عنها حفظتك في مالها وولدها وإذا، yeɛni, yehder-d d tameṭṭut, yeɛni, yekcamen lferḥ, i d-yettawin, yeɛni, lehna i uxxam, d tameṭṭut iḥerzen, d tameṭṭut, wagi acu ad d-nini, netta yescetkay aṭas, la deuxième fois, je crois, ad ihedder akka belli yettwali belli yettwaḍlem cwiya, ulac ladab, tameṭṭut-is, yeɛni, tettarra awal tama n dderya, wagi ur ilaq ara. Ad tt-id-ihdu Rebbi. Ad tt-id-ihdu Rebbi, ncallah, hada ma kan ad d-nini, xaṭer nǧaweb-d fell-as. Akka, gma-tneɣ, ncallah, akka yesla-d tikkelt-agi i tririt n ccix, ncallah, ad tt-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah, weltma-tneɣ nniḍen, nniɣ-ak-d akka testeqsa-yaɣ-d ɣef win yettẓallan s iɣimi, ttaqerḥent iḍarren-is, ur yezmir ara ad yaweḍ akka lqaɛa. Neṣṣeḥ, taẓallit tura ma yella yiwen ur yezmir ara, xaṭer ur d-nini, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella lḥadit, asmi steqsan ɣef annect-agi, yenna-yasen, صل قائما, yeɛni ilaq ad yili yiwen ibedd. Taẓallit ibeddi, d tinna taẓallit i d-yefreḍ Rebbi subḥanahu fell-aneɣ. Wagi qqaren-as lqiyam, وهو ركن من أركان الصلاة. Ma yella ur yezmir ara, yenna-yas: صل جالسا, ɣef iɣimi. Yenna-as: ma ur tezmireḍ ara, صل على الجنب, ɣef yidis, ɣef uberdi, الأيمن, par exemple, ad tbujiḍ ayen tzemreḍ. Fa acagi bac ad s-yini yiwen ilaq ad yettuci aqerruy-im, inzaren-im, anyir-im, lqaɛa, wagi win izemren. Ilaq, il faut faire une différence. Wagi d win izemren. Rebbi لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إن لا يريد بكم العسر، يريد بكم اليسر. Ur yezmir ara yiwen, ur yezmir ara ad truḥ ad s-tiniḍ ẓẓal akka. La, ad iẓẓal amek yezmer. Yezmer ad iẓẓal, ur yezmir ad irkeɛ, yezmer yiwen, ur yezmir ad isaweḍ aqerru-s ar lqaɛa, ssujud, ad yeqqim ɣef ukursi, ad iẓẓal. Yezmer yiwen ɣef ukursi, ad ittṣubbu cwiya aqerru-is ar rrukuɛ, ad yernu ad iṣubb cwiya plus ɣef ssujud. Akka i yella, win i s-yennan ilaq akka, wagi yeɣleḍ. Wagi ad s-tiniḍ i yiwen i izemren, i yesɛan tazmert, ur yehliken ara. Wagi d tiririt ɣef usteqsi-ines amezwaru. U tefka-d asteqsi wis sin, tenna-yak, tella yiwet tettẓall akka s lbaliṭa yesɛan lxamsat, nnan-as-d d leḥram, ur d-ilaq ara. Tamezwarut ilaq ad nẓer belli la règle générale, إنما الأعمال بالنيات. Mačči mi yersa yiwen lḥaǧa yesɛa lxemsa, neɣ yesɛa ssetta, neɣ yesɛa sebɛa, neɣ ad s-tiniḍ wagi d leḥram, ur yeǧuz ara. Abadan, wagi yezmer ad yili d zzina. Yiwen yersa-t akkagi, u yusa-d ɣur yiwen ussan-agi, yenna-yak atan sɛiɣ sensla, yenna-as acu keččini tettamneḍ belli d wagi i k-iḥerzen, neɣ d Rebbi subḥanahu, yenna-yak d Rebbi, yenna-yak nekk rsiɣ-tt, rsiɣ akkagi, c'est un signe, kada. Fa tagi tettuɣal ar nniya, yiwen ay yersen wagi i ccbaḥa, u yumen s Rebbi, d netta i d ḍḍar, d netta i d nnafeɛ, d netta, ulac walu fell-as wannect-ayi, ulac walu. U tefka-d asteqsi nniḍen i win ay yafen akka kra mačči d ayla-s. Tura tagi qqaren-as lḥaǧa luqaṭa. Luqaṭa, lḥaǧa ad d-yerfed yiwen mačči d ayla-s. Wagi ḥram ad tawiḍ. Wagi d tamezwarut. Win ad d-irefden lḥaǧa, axaṭer merra merra yiwen ad k-yini, ata refdeɣ-t-id, yewwi-tt, ur s-nnin ara ula d imdanen. Ur ẓran ara même pas. La, wagi ḥram wagi. Wagi mačči d ayla-k. Tagi d lamana. Tagi d lamana, ilaq Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k win yufan taɣawsa, لابد أن يعرفها. Yenna-yas yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: "عرفها." Yenna-yas: "Acḥal ad tt-id-sekneɣ i medden, ad d-iniɣ lewṣaf-ines, acḥal?" Yenna-yas: "Aseggas." Twalaḍ amek? A Nasima, aseggas ilaq ad sen-teqqareḍ i medden, tella tɣawsa, teɣli deg umekkan flani, kada, anwi i yesɛan taɣawsa, bla ma tefkiḍ deg ttafaṣil-ines. Xas ur teqqareḍ ara d acu. Teqqareḍ ara les détails, ad d-tiniḍ en général. Ad tt-id-tweṣfeḍ en général, gal d ddheb. D ddheb, d sensla n ddheb. Zeɛma ad d-tiniḍ, walakin la les détails mbeɛd. Acḥal tewzen, amek tga, la, ufiɣ taxriḍt. Llan deg-s idrimen, bla ma nniɣ-d acḥal i llan. Voilà, donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ belli i wakken ad tawḍeḍ ar bab-is. Yiwen ilaq, wagi yesɛa lajer, yiwen ma yexdem akka. Fiɣer xaṭer yettḥewwis i wakken amdan ad yaweḍ ɣur-s lamana, ad tuɣal ar bab-is. Nettat teḥzen fell-as, bien sûr, ulac win iḥemmlen ayen yesɛa, surtout ma yella d yiwen i tt-iḥemmlen i s-tt-ifkan, ma yella d lwaldin, ma d argaz i s-tt-id-yuɣen, ma, aṭas ttḥzanen ɣef lumuṛ-agi. Wa ḥaqiqatan, nnefs d nnefs, nekkni d lanfus, am yeqqaren, mačči d lmalaika, yiwen iḥemmel ayen, ula d Ṛebbi yenna-d di Lqur'an Lkarim: "زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا وعند الله", amek i tettkemmil laya. Yeɛni Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d lɛebd yettmili, iḥemmel akkagi s lxuṣuṣ tameṭṭut, ha? Yefka-as-d Ṛebbi ad tḥemmel ddheb, wagi min xuṣuṣiyat lmer'a akter n urgaz, ulac walu fell-as wannect-agi, teḥzen, ncallah ad s-id-yawi Ṛebbi. U aṭas imdanen i d-iqqaren, tẓall rkaɛtin, tedɛu Ṛebbi, ncallah ad t-taf, ncallah. Ncallah, wa s-d-iɣrem Ṛebbi si leḥlal akka. Ncallah, akka. Tanemmirt a ccix, ad nernu, ad nerr ɣef usteqsi n gma-tneɣ i d aɣ-d-isawlen, yenna-yak nekkni nella d tlata, di tlata yid-neɣ d icriken, yiwen yefka-d ras lmal, u yettekka daɣen di lekra ugaṛaǧ, sin nniḍen fkan-d kan lekra, tura lexṣara d anwa ara tt-ixellṣen? Naɛam. Tamezwarut, yeqqar-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, فهم neɣ وهم, cfiɣ ara mliḥ lwa neɣ lfa, فهم شركاء في الثلث. Ṛebbi yehder-d ɣef ccuraka-agi di lmirat, walakin imusnawen ttawin-t-id d ddalil belli ccarika jaiza. Iǧuz i wakken ad tcerkeḍ. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d deg lḥadit ṣṣaḥiḥ i yellan ɣef, yeɛni ɣef widak ay icerken, yeqqar-d, Ṛebbi yehder-d, yeqqar-d: "أنا ثالث الشريكين ما لم يخن أحدهما صاحبه، فإن خانه خرجت من بينهما." Yeqqar-d Ṛebbi subḥanahu yettbarak ccarika. Ma icerk yiwen akked gma-s, Ṛebbi ad ibarek, à condition. Ɣef i d-nniɣ acu ssebba n lexṣara. Yenna-d belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛebbi subḥanahu ad ibarek ma yella ulac win ixedɛen wayeḍ. Ma yella lɛebd ixdeɛ gma-s, yenna-d Ṛebbi: "أنا خرجت من بينهما." Ṛebbi iberra, iffeɣ si ccarika-nni, lmeɛna-ines ad yerfed lbaraka, ad yerfed liɛana. Ṛebbi yettɛawan ara ma yella wagi, yeɛni ixeddem, umi neqqar nekkni tundar i gma-s, neɣ yeskiddib, neɣ yettawi ayen ur d-iqqar ara, et ainsi de suite. Donc, ccarika jaiza, iǧuz ad tcerkeḍ, yiwen ad d-yefk idrimen, yiwen ad d-yefk lqaɛa, yiwen ad d-yefk ras lmal, yiwen ad d-yefk sselɛa, yiwen, iǧuz, bicerṭ, ccerṭ lasasi, ilaq amdan yeɛni, ur ilaq ara ad yili lexdeɛ gar-asen, ur ilaq ara wa ad yetteffer kra n lumuṛ i gma-s, ilaq ad yili ṣṣfa, ilaq ad tili nniya, u Ṛebbi subḥanahu ad iɛawen, ad d-isers lbaraka-ines. Tura yenna-d netta belli tlata yid-sen cerken. Donc lexsara ad tt-tḥemmlen i tlata yid-sen. Ulac win yeɛni s-inin nekkini i tlata. I ccarika, ma yexser yiwen, ad yexser. Ɛla ḥsab ayen s wacu icerk, u ɛla ḥsab acḥal msefhamen le bénéfice. Akken i yettili lexsara, i tettili lfayda. Ukan d lebɣi, ilaq si le début ad msefhamen ɣef annect-agi. Ɣef annect-agi, min lbidaya, ilaq ad xedmen umi neqqar nekkni ccuruṭ. Ccuruṭ, ccuruṭ, ad d-nini keččini 20%, 20% s wacu tcerkeḍ, ma nexser, ad texseṛ 20%. C'est un exemple, hein. Wagi, c'est d lmatal, d amedya, mi qqaren. Wagi d amedya, c'est un exemple. Ma yella kan, matalan, nemcarek 50%, 50%. Yiwen ad yerbeḥ 50%, u ma yella yexser, ad yexser 50%. Akkagi i yella, yeɛni, mi qqaren akkagi tura, Akkagi yella, amek i qqaren akkagi tura, tamsalt n ccarika. Ula qqareɣ, amek i qqaren akkagi, yiwen kan ay ixesren. La, i ccarika, ma yella ixesren, ilaq ad xesren irkelli, ma rebḥen, ilaq ad rebḥen irkelli, wa ɛla ḥsab ccuruṭ-nsen, wa illa iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: المسلمون عند شروطهم إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا. Ilaq lmuslim, ineslem, yeɛni, ad iṭṭef di ccuruṭ ixedmen. Akkagi, yeɛni, bixtiṣar, wayen kan tamsalt-agi tesɛa aṭas, yeɛni, les détails. Akka, nessaram akka yefhem-d cwiṭ seg wayen i d as-d-tenniḍ, ccix. Incallah. Weltma-tneɣ nniḍen tefka-d asteqsi, tenna-yak yemma teggul ɣef wayla n sin warraw-is, ur tsett ara ayen ara s-fken, sin akkin teḥnet. Tamezwarut, nekkni daymen neqqar-d yiwen ur yettgalla ara ɣef timsal-agi, mu neqqar nekkni, n ddunit. Ṛebbi d netta i d-iqqaren: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Iqqar-d Ṛebbi sebḥanu, ula qqar ad terreḍ isem-is aɛziz di yal tamsalt n lmakla, ur keččmeɣ ara s axxam n wagi, ur tteffɣeɣ ara, yeɛni timsal-agi irkelli ula qqar ad neggal, tagi d tamezwarut. Ṛebbi iqqar-d ilaq ad nḥafeḍ f layman-nneɣ. Ṛebbi ad nḥafeḍ, iqqar-d: حافظوا، الحافظوا على الأيمان. Muḥafeḍ lmeɛna-s ur teggaleḍ ara yal tamsalt. Ad teggaleḍ ma yella c'est une preuve, ilaq ad d-tawiḍ, medden ttahmen-k, matalan tukreḍ, ad k-inin ggal. Ggal, naɛam, dagi ilaq ad iggal yiwen bac ad t-amnen belli yewwi ara taɣawsa neɣ kada. Wwin-k-id ar juge de paix, juge de paix ad k-yini ggal. Ggal, ttgallan, wagi d lyamin, d dalil, d ttbut, c'est une preuve. Wagi yella. Ma tettgaleḍ deg uxxam, kul ma yeffeɣ yiwen, wagi tamezwarut. Tis snat, win ay yeggallen, amek i qqaren kagi tura, ad iḥnet. Ṛebbi ihder-d wanect-agi, inek: فكفارته إطعام 10 مساكين. Ad issečč 10 imeɣban. من أوسط ما تطعمون أهليكم. Yeɛni, le milieu, juste milieu. Ad iwali 10 imeɣban, ad sen-yefk kul merra, ad yefk i yiwen, matalan, gal 10000, un petit repas akka, 10000, 10000, alamma kfant 100000. Mbeɛd ad ixdem ayen i d-yenna ur xeddmeɣ ara. Mbeɛd maɛlic, yeɛni wagi meqqar lḥanat, yeɛni ad ikeffer, lmeɛna-s ad ikeffer, ad t-ikkes akkinna, ad t-imḥu. Bac ad temḥuḍ, ilaq ad txedmeḍ akkaki. Tagi meqqar keffarat lyamin. Tella weltma-tneɣ nniḍen, tenna-yak nekk ttẓallaɣ, ttaǧǧaɣ-tt, yal tikkelt ad uɣaleɣ akka ar ɣur-s, ttaǧǧaɣ-tt. Tamezwarut, ilaq ad tedɛu Ṛebbi sebḥanu ad tt-iɛawen. Fiɣer xaṭer Ṛebbi iqqar-d: ادعوني أستجب لكم. Madam tebɣa yiwen ad tt-iɛawen, qbel ad s-iniɣ nekk amek ad texdem, ilaq ad tuɣal ɣer Ṛebbi sebḥanu. D netta i d-iferḍen fell-aneɣ lɛibadat-agi. Tis snat, ilaq ad tẓer azal i tesɛa tẓallit. Azal n tẓallit meqqer mliḥ ɣer Ṛebbi sebḥanu. Iqqar-d di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit ma teẓẓaleḍ di lweqt-is, tif-ik ddunit. Tagi tis snat. Iqqar tis tlata, Ṛebbi sebḥanu, أول ما يسأل عنه يوم القيامة. Tamezwarut, ukan ad d-iseqsi beɛd liman, ma tumneḍ s-is neɣ ur tumineḍ ara, ad d-iseqsi ɣef tẓallit. Inna-k: فإن صلحت صلح أمر دينه كله. Inna-k: فإن فسدت فسد أمر دينه كله. Yeɛni Ṛebbi sebḥanu d tamezwarut ɣef wacu ara iseqsi taẓallit-agi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel ad yemmet iqqar-asen: الصلاة، الصلاة، الصلاة. Trois fois, wagi avant ad yemmet. Iqqar-asen: balak ad teǧǧem taẓallit, balak ad teǧǧem taẓallit, balak ad teǧǧem taẓallit. Taẓallit d tin, yeɛni, llan xeddmen jamiɛ lanbiya. Ula Sidna Yeɛqub, ɣriɣ Sidna Ibrahim yella yettẓalla, Sidna Suleyman. Ulac win, nnabi illa yella yettẓalla. Axaṭer d ṣṣila, d la relation gar lɛebd akked lmumen. Ur zmireɣ ad teǧǧeḍ la relation-agi. Ama d-yaḍ une relation akked lwaldin. Tagi teɣleb lwaldin. D win i d-ixelqen lwaldin, d-ixelqen ddunit, ilaq ad tili une relation akked-s. Qqaren-ak wagi c'est le fil, d le fil. Tura tettaǧǧa-tt tettuɣal. Wagi qqaren-as tahawun. D tahawun, d tahawan yiwen. Ncallah yiwen tamezwarut, kul ma yesɛa lweqt ad tt-iẓẓal. Tagi, wagi la première solution. Ula qqar-as ad tt-ittaǧǧa akken aṭas, axaṭer d tin i d-ittas anda yiwen ad yeɛǧez i wakken ad tt-iẓẓal, cwiya cwiya ad tt-yeǧǧ. Donc, melmi i yestufa ad tt-iẓẓal. Gal ṭhur sɛiɣ 5 dqayeq, ẓẓal, ẓẓal-itt. Lɛaṣer sɛiɣ 20 dqiqa, ẓẓal-itt. Ur ttaǧǧa ara ad d-tas-texfif, u dɛu Ṛebbi sebḥanu, ncallah ad tt-itebbet weltma-tneɣ, ncallah Ṛebbi sebḥanu. Ncallah, ccix, weltma-tneɣ nniḍen tebɣa ad d-terqu yaman, ur teẓri ara anda, aniɣer ara truḥ. Tura wala rraqi iṣeḥḥan d lɛebd s yiman-is, xaṭer netta yesɛa nniya. Rraqi-agi, kuni ilaq ad yuɣal c'est une fonction. C'est pas une fonction. Tagi nenna-tt-id plusieurs fois. Wagi, yeɛni, ay tteldin tiḥuna, kada. Wagi ur yelli ara di lɛahd n Ṛṛasul, wala di lɛahd n lxulafa, wala. Yiwen ad irqi iman-is. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-asen: ɣer Lfatiḥa, lḥemdu, rnu قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, rnu آية الكرسي. Yak akka. Rnu surat Lixlaṣ, rnu kan ddeɛwat. Ad s-tiniḍ, a Rebbi, yeɛni, efk-d ccifa, a Rebbi, seḥlu-yi, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أجد وأحاذر. Kan ddeɛwat akkagi, d asuter s Rebbi sebḥan. Ddeɛwat ukli en général, bac ad yefhem yiwen, axaṭer yiwen akini nekk ur ssineɣ ara taɛrabt kkaɛ, d ddeɛwat, d asuter s Rebbi sebḥan. Ukan t-id-nawi akka tura s teqbaylit, a Nasima, yiwen, ad naf d asuter s Rebbi sebḥan. Leqbayel si zik ssuturen. S udem n Rebbi, s lqudra-ines, keččini i yeẓran, kečč i yessnen, keččini kada, a Rebbi, efk-d ddwa, efk-d ccfa. D wagi lmeɛna-s wagi, ad teɣreḍ deg waman-nni, neɣ ad tmesḥeḍ, amek i d-nenna, deg ifassen-ik, ad t-id-teɣreḍ ukli tigad-agi, ad tmesḥeḍ. Ma yella ur tufi ara, ad truḥ ɣer limam. Imam, kul lǧameɛ, lǧameɛ, kul amkan yella lǧameɛ, lḥemdulillah, deg wad inselmen i nella, lǧameɛ i d-iqerben, ad truḥ ɣer ɣur-s, ad s-d-terqi, ncallah, d-terqi aman. Weltma-tneɣ nniḍen, testeqsa-d ɣef tẓallit n lefjer. Lwitr. Lwitr. I d-nenna tẓallat uqbel lefjer. Lwitr, yenna-d Rrasul صلى الله عليه وسلم: اجعلوا الوتر آخر صلاتكم. Yenna-d, rrem lwitr d taneggarut n tẓallit n tẓulla-nwen. Yeɛni, s nettat ad tɣelqeḍ tiẓulla. Ama tigad i yellan di la journée, ass-is yiwen, ama la journée, ama la nuit. La nuit, ça veut dire lmeɣreb d lɛica. Ur k-d-icfaɛ. Tura yeqqim-d i melmi i ilaq ad tesxedmeḍ. Tura ma yella imusnawen nnan-d ma yella lɛebd iwala yezmer ur d-ittekker ara i lefjer, ar ṣṣbeḥ, ad t-iẓẓal uqbel ad yeṭṭes. Ma yella d win i d-ittekkren daymen, ulac yeɛni aɣbel deg annect-agi, yettẓalla-tt di lweqt-is, ma yeǧǧa-tt uqbel lefjer, u yeẓẓal cwiya n tẓulla nniḍen, umi neqqar qiyam lleyl, xaṭer nettat tenna-d tẓalla cwiya, d qiyam lleyl winna uqbel lefjer, mbeɛd ad yeẓẓal lwitr-nni, maɛlic, yeǧuz ad texdem akkagi. Yeǧuz, ulac walu fell-as. Ma yella d tugad, neɣ yiwwas tugad, ad teẓẓal uqbel ad teṭṭes, ncallah. Lmuhim, lwitr d ssunna lmu'akkada, ilaq ara tt-yeǧǧ amdan, ilaq ad tt-iẓẓal. Ɣef 11:45 n ddqayeq, mazal akka tadwilt n tcerɛit i yettkemmilen akka yid-wen. Ad neṭṭef kra n yisawalen. Alo. Ṣbaḥ lxir. Axir. Axir. Ssalam ɛlikum. Ssalam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Ad s-iniɣ lḥukm n temɣart i ixeddmen la différence gar yelli-s yellan deg uxxam akked teslit-is. Yelli-s ad xedment di berra i snat, yelli-s ad texdem akk ccɣel, tislit-is mi tettprofiti. Ad s-tini helkeɣ ma d yelli-s tezmer. Wa lḥukm, temɣart ay heddren s teslit-is, targazit ur ttekra. Ula di lbaṭel. Tanemmirt a weltma, qqim-d akka yid-neɣ. Sliman, ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo? Ɣef 11:46 n ddqayeq, ad neṭṭef asiwel. Alo? Alo? Ulac uɣilif, tagi neɣ wagi d aɣ-d-isawlen, yezmer akka ad aɣ-d-iɛawed, imi aql-aɣ dagi akked Ccix Burbiya, ad d-yerren akka ɣef yisteqsiyen-nwen. Alo? Alo? Alo, d Ṛadyu Tizi Wezzu? Aql-ikem srid a weltma, efk-d asteqsi-m i ccix. Nekkini bɣiɣ taẓallit ad ẓẓalleɣ, ur ssineɣ maḍi. Bɣiɣ ad yi-d-yini amek ad ẓẓalleɣ, ur ssineɣ acemma, tṣurt, ur ssineɣ acemma. Ad yi-d-yini amek. Acḥal di leɛmer-im a weltma? Ma ulac uɣilif. 49, Allah ibarek, s teɣzi leɛmer-im. Ibarek fik. S teɣzi leɛmer-im. Akka, qqim-d yid-neɣ, Ccix Burbiya, ad am-d-yerr ɣef usteqsi-agi-inem. Alo? Alo? Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ṣbaḥ lxir, aql-ikem srid. Fell-awen. Axir. Ad cekkreɣ ccix s lḥeṣṣa-agi. Bɣiɣ sin iseqsiyen d imecṭaḥ. Anɛam. Yiwen useqsi ɣef tẓallit lefjer. Ttnekkareɣ ttẓallaɣ lefjer, umbeɛd rennuɣ, juste après, rennuɣ snat n ṣṣbeḥ. Ma yelha akkagi, u tikwal ma ɛli d-icreq yiṭij, rennuɣ snat nniḍen. U sɛiɣ aseqsi nniḍen ɣef zzakat. Est-ce que yewjeb ad fkeɣ zzakat i warraw-iw xir Bɣiɣ, est-ce que yewjeb ad sen-fkeɣ zzakat, mazal-iten qqaren? Voilà. I warraw-im? Akka, qqim-d yid-neɣ, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a weltma. Yelli-s n Wasila si Tizi Wezzu. Ṣbaḥ lxir, ɛeslama. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ ɣef zzakat. Yiwen ma ad yili, par exemple, yesɛa 150 melyun, yesɛa deg-sen tis tlata d akridi. Est-ce que ad izekki kan ɣef zzyada-nni après akridi-nni, neɣ ad izekki même ɣef kridi-nni? Wagi d aseqsi amezwaru. Tfehmeḍ? Aseqsi wis sin, ma tesɛiḍ, par exemple, lǧiran-ik sɛan ddyana nniḍen. Nitni ur zmiren ara iman-nsen, teḥḍer-asen tmeɣra, tbeddeḍ yid-sen, tɛawneḍ-ten, est-ce que d leḥram neɣ d ṛṛuḥ tɛawneḍ-ten, masalan, ur zmiren ara, tmuqleḍ acu ma tzemreḍ, tbeddeḍ yid-sen. Akka. Tanemmirt a weltma. Tesɛiḍ asteqsi wis tlata? Ass-agi ad wen-d-fkeɣ sin-agi. Qqim-d yid-neɣ a weltma. Tesleḍ akka i Ccix Burbiya, ad nernu kan asiwel-agi a Ccix, syin akkin ad d-nerr ɣef isteqsiyen. Alo? Alo? Ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Ɛeslama-inek, aql-ik srid, efk-d asteqsi-k a gma. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix, dans 5 minutes-agi, yella mmi-s ɛemmi, temmut-as, d ayagi i ɣ-d-mazal. S lemɣawla kan, ma ulac uɣilif. Voilà. Tesɛa tameṭṭut, tessufri daxel n uxxam, après nesteqsa ccix, nnan-ak ilaq ad tseddqem tazemmurt, nnan-ak bac ad temmet. Nɛam, ɛawed-d ma ulac uɣilif a gma. Ur nefhim ara asteqsi-inek. Ɛawed-d. Ɛawed-d ma ulac uɣilif. Nniɣ-ak. Anɛam. Yella yiwen mmi-s ɛemmi meqqar. Meqqar di leɛmer, yesɛa 91 sna. Akka, yesɛa tamɣart-is daxel n uxxam, tessufri. Bac ad temmet, après nesteqsa ccix, nnan-ak comme quoi ilaq ad tseddqem tazemmurt bac ad temmet. Tehlek. Tehlek, tehlek mliḥ. Aha, ilaq? Ilaq ad tseddqem tazemmurt bac ad temmet. Akka, qqim-d. À la fin des comptes, nṣeddeq d ṣṣeḥ tazemmurt-nni, après yeɛfu Rebbi. Akka a gma, qqim-d akka yid-neɣ, Ccix Burbiya ad ak-d-issefhem tamsalt-agi. Aya, d'accord, merci. Tanemmirt, Ccix, ad nebdu ad d-nerr ɣef isteqsiyen s lemɣawla kan, imi ur ɣ-d-mazal ara aṭas, mazal-aɣ kan 5 dqayeq. Leḥkem n temɣart ixeddmen akka lxilaf gar teslatin d yessi-s. Ur yeǧǧuz ara. Tameṭṭut, yeɛni tamɣart deg uxxam, ilaq ad twali akk tullas yellan, yeɛni d yessi-s. Ilaq d yessi-s, ilaq ad taf iman-is, ilaq amek ad texdem i yelli-s, ad texdem, amek ad texdem i yelli-s, ad texdem i teslit-is, tislatin-ines, ilaq ad ilint akk kif kif. Rebbi meḥyaf-agi iḥerrem fell-as, d lbaṭel, d ayen ur yelhan ara, d ayen i d-ittawin uguren, même f lmusteqbal, arraw-nsen d-kkren mbeɛd ad d-afen lḥal am tagi, yeɛni, ilaq yiwen ad iɛdel, lɛadl-agi قامت به السماوات والأرض في الحقيقة. Ur yeǧǧuz ara, ncallah ad tt-id-yehdu Rebbi, ncallah. Ncallah. U tenna-yak daɣen d acu d leḥkem n temɣart iheddren i wergaz ɣef tmeṭṭut-is. Wagi, yeɛni, ur ilaq ara daɣen, d ayen ur yeǧuzen ara, wagi d ayen, yeɛni, i neẓra akk-lli, ulac win yeẓran annect-agi, ur ilaq ara, yeɛni. Ama, ilaq yiwen ad d-yini kan ayen yelhan, amek i d-yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Win yumnen s Rebbi sebḥanu n ṣṣeḥ, yumen s laxert, ma ad d-ihder, ad d-yini ayen yelhan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d-yeqqar ayen yelhan, ayen, yeɛni, yessefraḥen, ayen kada, ama ḥaǧa nniḍen ur ilaq ad tt-teǧǧeḍ. Akka, weltma-tneɣ nniḍen testeqsa-k-id ɣef tẓallit n lefjer, tenna-yak, Uqbel tella tin i d-yesteqsan ɣef tẓallit, ur tessin ara taẓallit. Meqbel tagi, tagi syin akin d tinna. Naɛam. Ɣef tẓallit-agi n lefjer. Acu, seqsi a Nasima? Tenna-yak nekkini ttẓallaɣ lefjer, syin akin rennuɣ snat n tẓalliyin Tura nniḍen. Taẓallit n lefjer u taẓallit n ṣṣubḥ, llant snat. Ma yella yiwen yekker-d, yeɛni, uqbel ad idden ladan wis sin, ad iẓẓal, amek i qqaren, uqbel ladan wis sin. Dagi yezmer ad ixdem qiyam llayl, ad ixdem qiyam llayl, yeɛni, snat rkiɛin, rebɛa rkaɛat, kada, u qiyam llayl. Ma yedden ladan, amek i qqaren akkagi tura, belli yekcem-d lweqt n lefjer, dinna ad iẓẓal snat n rkaɛat n lefjer. Faqat d aya yeẓẓal, ad yerǧu cwiya, ad yeẓẓal mbeɛd taẓallit n ṣṣubḥ. Akka yexdem. Ma uqbel, maɛlic. Anɛam. Weltma-tneɣ nniḍen s lemɣawla kan, tenna-yak ur ssineɣ ara, 41 n sna, neɣ ma 49 n sna yesɛa di leɛmer-is, Allah ibarek, tenna-yak ur ssineɣ ara ad ẓẓalleɣ, ur ssineɣ ara ad ṣṣureɣ. Ad teẓẓal amek tezmer, ad tbedd, ad tbedd, ad d-tawi lḥemdu, ma tessen kan lḥemdu lillahi Rebbi lɛalamin, ad tebdu s-yes, ad tɛawed tinna. Ma teḥfeḍ-itt ara, ma tekfa, attan Allah ibarek, ad teḥfeḍ laya, laya. Win tekfa laya tamezwarut, ad teẓẓal s-yes. Rkaɛ tamezwarut, tis snat, ma d ṣṣubḥ, rkaɛ tamezwarut, tis tis snat, tis tlata, tis rebɛa, ma teqqim, ma tessen kan ccahada, أشهد أن لا إله إلا الله, barakat fell-as. Ad testeɛlem akka cwiya cwiya, d ayen isehlen maḍi, lmuhim ad tebdu ad teẓẓalla, u Rebbi ad iqbel, ncallah. Ncallah. Zzakat, tenna-yak weltma-tneɣ, ma yella tḥell ad tt-fkeɣ i warraw-iw neɣ ala, mazal-iten qqaren. Tura, tamezwarut, zzakat ilaq leɛcur ad truḥ ar win ixuṣṣen, win ur yufi ara acu yečč, lmasakin, lfuqara, imeɣban, wigad-agi d imezwura, d'abord. Ma yella tenna-d wigad-agi deg uxxam, wa setten kada kada, ur yeǧǧuz ara ad sen-tefkeḍ zzakat. Wa neqqim kan akka di zzakat, tenna-yak sɛiɣ 150 melyun, deg-s lfayda, deg-s ras lmal, ansa ara tefk zzakat? Tenna-d deg-s akridi. Daɣen akridi. Akridi. Ad d-tekkes akridi-ines, tenna-d c'est telt. Telt, ça veut dire c'est 50 millions. Ad d-qqimen 100 melyun. Ma yella 100 melyun ad d-iqqimen, ad tzekki 2,5%, 2,5%, lmeɛna-ines 2 melyun d nnefs. Ma d aya yellan, iɛedda fell-asen aseggas, ad tessufeɣ s 100 melyunen, 2 melyun d nnefs, ad tekkes ttelt n ukridi, wa hiya 50 melyun. Asteqsi akk aneggaru, a Ccix, i d ad neṭṭef di tedwilt n wass-agi. Tameṭṭut, yenna-yak, yiwen yesɛa 91 n sna di leɛmer-is, Allah ibarek. Yesɛa tameṭṭut tehlek, tessufri s waṭas, yenna-yas yiwen n ccix, ilaq ad tṣeddqem tazemmurt i wakken ad temmet. Neṣṣeḥ, waki yella win akken d-yennan tani yesɛa lǧiran-ines, xuṣṣen s waṭas. Voilà, d aseqsi n tinna n wasila ɣef lǧiran. Tura nekk ad d-nini lǧiran, yiwen ad sen-ixdem lxir, ur yettwali ara, fehmeḍ acu-ten. Rebbi yenna-d, yani, xdem lxir i medden irkelli, lǧiran obligé. Kullec d nniya-agi, d nniya, ncallah, hada ma kan. Ncallah. Ama win i d-yennan ɣef, yani, yesɛa mmi-s n ɛemmi-s, yesɛa 91 sna, Allah ibarek, s-ixef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Yesɛa tamɣart tella tehlek, nnan-as ad tṣeddqeḍ tazemmurt ad temmet, temmut, nekk ad d-nini wagi, d lajel-is i d lajel-is i d-yewwḍen, d tameṭṭut akid, yani, imeqqren di leɛmer, ma yella 91 sna, balak nettat tesɛa 90 sna neɣ akka, à peu près. Lajel-is yewweḍ-d, yewwi-t Rebbi subḥanu, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, lmut irkelli fell-asen, ncallah, yeqqim-d, a Nasima, dqiqa. Maɛlic, dqiqa, ad nawi cwiya ddeɛwa. Ncallah, tamezwarut lǧumuɛa lmubaraka, ncallah. Ncallah, iberdan-nneɣ d iberdan n laman irkelli merra, wigad i ɣ-d-yesmeḥsisen, wigad ibedden ɣef tedwilt-agi. Ncallah, ddin d lkamel, lɛaziz d lkamel. Ncallah, ad nili d inigan n lxir. Ncallah, amuḍin yeḥla. Ncallah, win yettmennan lxir yeqḍa. Ncallah, win yesɛan dderya, ad s-iḥrez Rebbi. Ncallah, win ur yesɛan ara, ncallah, ad t-id-yerzeq Rebbi. Ncallah, tiḥdayin ur yezwiǧen ara, ad tent-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Ad isebɛed Rebbi imeɛraḍen, ad isebɛed Rebbi, yani, imcumen d temcumin. Ncallah, ad yawi Rebbi deg ubrid-is. Walǧumuɛa lmubaraka, wa barakallahu fikum. Tanemmirt a Ccix. Tanemmirt.